Un felis felis dia, un felis djamarts mainta pa un i tur, deseando bo tur kos bon. Anto nos t'ei ku otro edishon di Den Kayente di Wega. Un Kayente di Wega speshal awe, dikon? Pasobra awe ofisialmente nos di Kayente di Wega Extra nos ta kuminsá e trayekto rumbo pa Mundial. Awe ta eksaktamente shen dia promé ku Mundial 2026 ranka sali ku e promé partido entre México i Suráfrika den Estadio Azteca, ikóniko Estadio Azteca. I awe nos ta bai dediká e programa na esaki tirando un bista riba e historia di Mundial, lokual nos por spera den Mundial 2026 i obiamente tambe un bista riba nos propio selekshon, e Ola Blou, Blue Wave, selekshon di Kòrsou ku pa promé bia den historia ta bai partisipá den un Mundial. Keda pendiente, awe un programa interesante i speshal. Nos ta bai papia di Mundial. Shen dia so falta pa bala kuminsá lora den Mundial 2026. Ban pa un break, djis nos ta bek. I nos ta bek den programa, anto manera mi bisa bo awe shen dia, shen dia so falta prome ku bal lo kuminsa lora den Estadio Azteca ora nos haña Mexico i tambe Sur Africa inisiando Mundial 2026. Tin algu Hopi pekuliar pa ku esaki pa loke ta trata e wega ei pa ta eksakto. Nos ta bai papia un beki riba dje, pero promé ku esei nos ta introdusí nos tres panelistanan huntu ku nos tin huntu ku nos awe pa ama hasi e programa. Nos ta kuminsá ku Salvatore Capadona direktamente for di Washington DC aya na Merka. Salvatore kon ku sta? Aprecia e programa na e momentonan aki. Ya, shen dia falta pa mundial pero mi mi tin cu gaña bo no. No tin ambiente di mundial na Merca. Ya. Bo a ntende di Terrence tambe, Terrence ta na Hulanda. Con cos ta? Con cos ta pa cu mundial? Shen dia pero manera Salvador a bisa hombre, shen dia en ta sinti mundial, en ta brota mundial ainda hombre. Um, no, manera bo ta bisa, um, mi sa ku ta, ku ta, ku ta, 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 ta miedu of ta spantá of ta kiko, pero no ta manera, a, of in ieder geval ami ta manera e mundial aki, e, e, ban wak ki nos ta bai hasi, anto mi ta manera purba keda mas leu for di dje ku ta posibel te ora e momento real yega, pero no, e ta spannend si, e ta spannend. Giovanni, abo como ta sintiendo e ambiente? E ambiente cu pa hopi berdad no tey ainda, aunke con FIFA ta purba push'é, pero e e en e saus di mundial manera nos ta semper nos ta haña cuminsamentu di aña en tey ainda, niun casi niun caminda na mundo. Sí, con bai Kalili, na bo panelistanan tambe. Bon dia. Sí, pa bisa bo berdad, pa ya, mi ta kere pa nos cu ta fanatico di futbol, mi ta kere nos tur ta sperando un un gran mundial, 48 team prome bia. Pero riba bo pregunta, ya mi mes ta eerlijk, no, e no ta bibando, mescos cu mi Salvatore mes tabata bisa, mi tambe ta na Merca hopi, bo no ta mira e e e vibe aki na Hulanda, Ke tu bai tampoco Europa in het algemeen. No, ainda e no tei. Mi ta comprende cu tin e parti politico, pero nos ta bai drenta den esey, pero ya, e no e no tei ainda. Pero mi ta kere cu mas cerca nos yega, nos ta bai sinti e e cayente sigur di di mundial. Bo sa, laga nos, bo sa trese bon dilanti e ora nos ta bai sòru pa aki na Kòrsou durante e programanan ku nos ta bai tin rumbo pa mundial nos ta bai hinka e sous. Pero bo a menshoná algu awor, Giovanni, 48 pais tabata tin su reservanan, pero na final e 48 paisnan aki ainda ta 42 a klasifiká, nos falta seis ainda pa bai, ta bai kompetí pa e e título, e título di kampion mundial. Anto awe riba shen dia, shen dia p'esei nos ta bai tira un bista riba tur e kona aki. Ban kuminsá, awe mi bis'é tin algu hopi pekuliar ta bai tuma lugá dia diesun di yüni, ora mundial kuminsá, so awe nos ta na shen dia di esaki. Ora e selekshon di Sur Afrika topa ku e selekshon di Mexico aya den Estadio Azteca, un stadion ku semper mi tin deseo di bai, bo ta tende e historia, pasobra ta diferente ku ta bai tuma lugá. Pasobra ora e wega tuma lugá ta di tres mundial ofisial ku Mexico lo ta sede di dje, anto huntu kuné ta dieseis, eksaktamente dieseis aña pasá ku Sur Afrika ku Mexico a habri Mundial 2010 2010 durante prome mundial ku a tuma lugá na kontinente afrikano. Dus e ta un un fecha basta históriko, un momento grandi pasobra Mexico ta bai bira e prome pais i uni e prome i úniko pais te ainda pa por tin tres mundial i alabes tambe nan ta bolbe topa despues eksaktamente dieseis aña Sur Afrika Despues ku nan a habri kon e mundial na Sur Afrika. Mi tende di bosan, ban kuminsá por ta ku Salvatore e e lokual nos ta bai haña awor aki ku tres sede, ban bisa Merka, Mexico i tambe Canada. Kon abo ta mira e parti logístiko, bo ta mira e parti pa sigur selekshonnan, grasias a Dios Kòrsou no ta den dje, pero bo tin e parti si ku algun selekshon tin un biaha un tiki. Kon bo ta mira logístikamente pa pa ku e mundial eigentlik? E ta un reto mirando ku kuater aña òf tres aña i mei eigentlik E mundial di Qatar a tuma lugar. Qatar ta Doha so, dus ta un ciudad e ta, anto diferente stadio, dus bo por a move di un stadion pa otro den menos cu un ora. Esey bo no ta bay hele den e mundial aki. Mi ta kere FIFA purba di pone e seleccionnan pa biaha of pa recorre menos cantidad di, manera nan ta bisa aki nan, milla posibel, pero toch bo ta haña, aunke mi no ta mira mi mi perspectiva, Tokante ku selekshon di Kòrsou ta ku di tur e kuaternan òf den e otro tres rivalnan ku nos tin den e grupo, nos ta e selekshon ku mas ta biaha pa e weganan. Por ta nos tin nos sede ku mi no sa na unda Kòrsou Boca ta bai Raton. sinta su sede. Oke, Boca Raton. Pero e distansianan di e siudatnan si ta grandi pasobra bo tin e promé wega na Houston, di dos wega mei mei di Merka ku ta Kansas City, Ta un distancia basta largo dus avion bo tin cu tuma sigur y e otro e otro sede ta ta Philadelphia dus no ta cerca nan ta. Bo bo por haña otro escenario cu bo ta haña Atlanta, Houston y Miami esey ta mas razonabel na na mi na mi manera di wak e conan pasobra e distancianan ta mas cortico. Kòrsou den e grupo aki e no a sali bon pará paso tin Alemania ku ta hunga segun mi dos wega na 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 Houston òf ta dos wega na Philadelphia, Ecuador tambe mesun kos dus nos ta esun ku tin ku bula mas tantu den e grupo aki pero nos no ta esun ku ta bula mas tantu den mundial tin selekshonnan ku a sali pió ainda tin selekshonnan ku ta hunga na Mexico plus na Merka dus e distansianan mas ku FIFA a Purba di di e ku e selekshonnan no biaha hopi, tòg e distansianan ta hopi. Pa un mundial asina grandi, México, Merka, Canada, Merka riba su mes ta un pais kasi un kontinente kompleto, dus e distansianan no ta kortiku. Pa bo Teresa, bo ta kon bo ta mira esei? Pasobra wak, na final di dia e mundial aki ta bai Ya ta e ta un era nobo di mundial e 48 paisnan prome bia tin tres sede den futuro nos e mundial siguiente ta bay tin ainda mas sede pa e celebracion di shen aña mundial con abo ta mira e e parti aki ta un parti hopi importante anto vooral den mundo aki di futbol caminda e e e hungadornan tambe e desgaste cu nan tin door di bula hopi tambe pon un rol den e calidad di wega. Um, no, manera Salvatore bisa bere, e ta, e ta bai un challenge, pero um, calma, ne bo sa, no sei papia koki hopi tambe, um, bo sa pa nos, of ja, nos no ta bai mak mee, pero pa e hungadónan, atrobe, ami ta mir'é tòg komo un fiesta. Mi ta mira un fiesta pa nos, pa nos komo Kòrsou, nos ta bai promé bia, anto, um, Sí, nan ta biaha aki, biaha aya, mi ta kere nan lo bai paga tinu masha riba kuantu nan ta biaha. Salvatore ku tur rason bèrdat pa kualke otro tim ku lo ke ègt bai kompetí pa gana e mundial, e ta bira e ta bira un challenge, pero mi ta mira ègt un fiesta pa nos komo Kòrsou, nos promé biaha den mundial, nos ta bai aki, bai aya na stadnan di Merka, anto Mi ta kere pa nos hungadónan le le ta un great, le ta un great un eksperensia, anto anto ya nan lo bai kompetí, souiso bo tin Alemania, bo tin Ecuador, bo tin Costa de Marfil, ta paisnan fuerte, nan lo bai kompetí, mi ta kere nan lo bai duna tur ku tin, pero mi tin un gevoel mirando kon nos ta selebrá, mirando tur e reakshonnan riba internet, mi ta kere Nan lo bai tum'é di un forma positivo, nan lo bai tum'é komo un fiesta, nos lo bai fiesta na Merka, anto fiesta den sentido di ku nos ta bai selebrá nos mundial, ya, no no ku nan ta bai fiesta sali aki aya, pero ku nos ta bai selebrá nos promé mundial, bai aki bai aya pa Merka por konosé nos, dus tòg mi ta mir'é ku un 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 draai positivo kuné. Giovanni, awor mi ta puntra bo pasobra bo tambe tin hopi aña ta siguiendo mundial. Mexico. Mexico ta bai ta un di e sedenan, di tres bia e ta bai ta sede, bo tin Merca cu ta di dos bianan ta bai ta sede, Canada ta bai ta prome bia, aunke cu Canada, eh, Canada ta gewoon mei el a bini pasobra e ta bai tin hopi wega. Me, kedando un rato riba Mexico, E e situacion di di Mexico riba nivel di futbol. Mexico tin un par di tempo caba riba nivel di club, riba nivel di seleccion, nan no ta, nan no a dal e siguiente stapas, basta aña nan ta pega cu e e purba yega cuart final of mas leu den un mundial. Kon bo kon importante of me of no e lo ta ku un mundial ta bek na Mexico anto ku e lo por benefisiá e selekshon pasobra semper hopi bia un selekshon anfitrion e presensia di su fanatikonan ta buste durante un mundial. Bon, si, esei ta bèrdat. No, nos tin hopi aña semper nos ta mira e ekipo mexicano en het algemeen presta basta bon den mundial. Nan ta tin nan ekiponan bastante fuerte pa pa hopi aña. Solamente e ultimo, kon nos ta bisa, seis, shete añanan aki bo por a mira un ekipo mexicano ku a a a bo sa regres bastante, ta bai atras bastante futbolisticamente. Úniko kos ku mi por bisa na e momentonan aki, foral den futbòl tin un bia tambe bo tin e mala suerte ku bo no tin e talento korektonan pa bo boost bo ekipo. Ta kos ku ta gewoon sosodé i ta gewoon un generational gap manera nan ta yam'el, un generashon kaminda Helaas e e Cuauhtemoc blanconan no tey na mo di papia. Bo scon cu cu bo por bay bek cerca dje y y y y y haya un un como ta bisa y y crea talento grandi den den e ekipo. Awor aki nan tin bon un un coach nacional Javier Aguirre hopi experiencia y mi ta kere e unico cos pa nan awor aki ta pa hunga un futbol di torneo. Pasobra, ya, un ta pa bisa ku e ekipo ta un ekipo masha fuerte awor aki tampoko, pero ya, uiteindelijk bo tin ku bai presta dilanti bo fanátikonan. I un kos si ta bèrdat, kada mundial e ekiponan anfitrion semper tin un boost, no? Oke, Qatar ya pasá, lógis, Qatar ta un ekipo hopi chikitu, pero mi ta kere Aunke e e prestatie di Mexico ultimo añanan den competencia no tabata masha, mi ta bay verwacht si un boost door di e di 12 hungador den ekipo cu ta basicamente e publiek anto plus hunga na cas. Ke men di esey ta unico cu mi por eigenlijk bisa di Mexico pasobra verder si mi tin cu bay na e prestaties mes di Mexico e ultimo seis por ta shete añanan aki e no ta pinta bon. Nos sa ku Merka hopi Nan a tra bringa hopi duro pa nan haña e e sede aki. Pero laga nos ta sincero, seleccion mericano den ultimo añanan basicamente a struggle den weganan amistoso, practicamente no a luci den niun di nan. Na Merca tin expectativa pa e seleccion mericano scope leu den mundial yega un kwart final posiblemente? Wak, nan a nan a buska un tékniko ku por a Amigu duna Giovanni, nan bo tende? speransa. Sí. Ku por a duna nan un tiki speransa. Un tiki speransa. Ami ta honesto ku bo, mi no ta mira selekshon merikano ku e kapasidat futbolístiko pa yega leu den mundial, pero Ya, esaki ta ta futbol e ta. Bo tin manera bo san a papia over di bo ta hungando na kas, bo ke hasi e mihó posibel, pero ya, si bo wak mes e bracket di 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 Team USA, ora e yega kwart final mi ta kere tin nan e ta yega pasobra e ta haña ku un team masha grandi mes. Ken ku ta ku yega enanan ta bai ta bai manda e kas bek. Dus mi no ta mira futbol di Merka asina desaroyá komo pa bo bisa si nan por sorprendé den e mundial aki, pero ya, kos ta posibel. Wak kon Korea den 2002 a yega te na un semifinal di mundial, dus e por ta posibel. Nan tin un talento si, pero si mi tin ku kompar'é ku e grandinan, ku e mihó ocho selekshonnan di mundu, mi no ta kere Merka por kompetí si no. Nan tin wega amistoso por sierto mart aki. Mi ke wak nan kontra di Portugal, kampeon aktual di Nations League. Pa ami Portugal no ta un kandidato fuerte pa lokual ta e aspekto futbolístiko, pero ta un di e supuestamente favoritonan pa pa kompetí den e Terrence Mundial ta aki. rabia Mi ku ke bo. wak merkinanan. Terrence ta rabia ku bo. Bo ta bo ta bo ta papiando di Terrence, un di Terrence su teamnan under sleeper, Portugal, pero ami ta komprendé bo nèt nèt anto Bo sa un kos ku mi ta mi ta bai, ami ku Giovanni ta tin e kombersashon aki hopi aña pasá, anto sinku seis aña pasá Merka tabata tin un generashon di, laga nos yam'é asina aki entre paréntesis, ku ta bai bira e generashon di oro pero ku tur sinseridat básikamente ku bo por bisa eksepshon di Pulisic, Tur sobrá a flop. Sargent, Sargent a bin apenas 26 aña, el a bai purba na Inglatera, no a resultá. 26 aña el a bin bek MLS, Reina no a resultá. Anto asina tin un grupo ku no a stablesé. Bo tin Dest, Serginho Dest, e a ta leshoná si, pero ya, eigenlijk den Barcelona tambe flop el a flop, te e ta wòrdu kita den PSV. Pero e generashon ei ku nan tabata As riba dje pa bin karga e selekshon n'e momentunan aki, basikamente si bo kita Pulisic afó, no tin nada Terence den e grupo ei, òf no Salvatore? No, mi no ta mi no ta mira tin un selekshon kompetitivo. E mundial pasá nan no hasié malu, pero atrobe si bo bai riba e kompetishon kaminda bo ta haña bo selekshonnan ku Tin hungadónan hopi importante, anto vooral e bracket. E bracket ta bisa tur kos. E bracket, e kaminda di Merka no ta bai ta fásil. Dus, bo ta bisando mi ku Merka ta bai yega semifinal di mundial sakando Argentina òf Portugal afó, sakando un selekshon hulandes. E no, e no ta bai, e no ta bai. E no tin pa kompetí. Salbo kos straño pasa, ku ku e por pasa, pasobra nos a wak historia di futbòl, tin bia konan straño ta sosodé den wega, pero Mi no ta mira Merca cu e fortaleza mas cu nan ta hunga na cas pa yega te na un semifinal di mundial. Mi por bisa bo cuarto final ta un tremendo mundial pa Merca. Terence, nos ta prome nos bai e siguiente seccion pa nos cera e pida aki di e anfitrionnan. Ta bon pa tira un bista semper riba e anfitrionnan ki bo por spera e historia rond di mundial. Canada, nos tin un papia di dje, e ta un anfitrion. Mi ta kere ku Canada e generashon aki a pik klasifikando pa Mundial 2022, pasobra si bo ta sinsero, anto fei despues di nan klasifikashon pa Mundial 2022, Canada a stanka, nan ta tin problema interno, coach a bai ku a klasifiká nan pa Mundial, e grupo Básicamente bo tin un Alphonso Davies como e superestrella, tin su problemanan cu lesion. Jonathan David a kompletá un transfer bunita pa Juventus pero básikamente no ta produsiendo i sobrá hungadónan di Canada tambe ya nan no a sigui di skòp e leu fo'i despues ku nan a klasifiká mundial i ku awoki mi ta kere ku na Canada e espektativanan un ta haltu pa nan yega leu no opstante ku nan ta sede di un mundial. No, no, no. Anto, ta hoy mi kier a agrega tambe riba e parti di cu Salvatore ta bisa, um, cu Merca, no ta mira Merca fuerte. Anto mi ta keda trece berdad e parti di Canada tambe den, pero mane, mane Giovanni tambe a bisa Mexico. Anto un cos ta remarcabel ta cu tanto Canada, Merca y Mexico ta parce cu nan a yega un mundial ku nan selekshonnan di a Canada no ègt pero manera bo ta bisa nan a pik muchu trempa wòk nan ta manera un downhill anto nan selekshonnan òf òf laga nos bisa ultimo mundialnan kual e anfitrionnan ta esnan mas swak ku ami a yegi mira ku mi ta kòrda di ultimo tempunan dus ku esei mi ke bisa ku mi no ta mira Canada wak mi ta kere nan por fòrsa sali for di e grupo. Kon ku bai bin, nos ta bai tin ocho di tres lugá ku ta bai klasifiká, dus enkele hopi hende ta bai tin chèns. Pero mi ta mira e tres anfitrionnan ku hopi tiki chèns, anto probablemente pa e e fanatikada lokal mi ta mi ta kere lo ta bai ta un mundial hopi desepshonante tantu pa Mexico, Merka i Canada. Anto, Sigur, sigur. Bon wak, bon wak. Interesante, interesante inter e buelta di e e e anfitrionnan pasobra normal bo ta un anfitrion ku su manera nos ta bisa bon papia strea ta altu pero bon wak pasobra pa Canada ta prome bia nan ta un sede Merka ta di dos bia anto manera nos a splika kaba Mexico ta bai bira e prome pais pa por ta sede tres bia di mundial. Na setenta nan tabata tin nan promé, 86 pa nan a bisa force majeure, ta tin un problema politico cu a pone cu mester a acudi na Mexico pa ta sede di mundial, nan a abri porta pa esaki y awor na 2026, 40 aña despues nan ta regresa como sede, prome pais pa ta sede na tres ocasion. Nos a papia un rato di e Mundial ku a ekspanshon e se e paisnan sede kiko ta espektativa pa nan un tiki di historia tambe pero den di dos sekshon nos ta bai abri abri un ratu riba e gruponan nos ta bai tin 12 grupo ainda no ta defini ainda tin 42 ta kla Falta seis, esei nos ta bay splica bo, splica bo di e formaat tambe cu ta bay usa pa cu sigui avansa. Terence cuminsa splica bo caba, Terence cu Giovanni cuminsa splica bo caba, pero nos ta bay pa un break, ora nos ta bek ora nos ta bay papia riba e formaat hunto cu tambe e gruponan cu nos ta bay haña pa loke ta trata Mundial 2026. Ban celebra cu Extra su di 50 aniversario cu un tremendo super mega campaña 50 aña, regalando mas cu 50 mil florin na premio. Entre otro, Pasashi y estadia na Hulanda pa dos persona, estadia den Hotel Sandals, microwave, stof, frigider, cama, bon di gasolin, bon di cuminda y hopi mas. Premio principal, un auto Kia Picanto. Busca bo corant Extra tur dia, subi riba e website www.extra.cw y participa pa bo ta den. Suerte! Nos ta bek den programa manera mi bisa bo e formato di mundial pa loke ta trata e gruponan. Nos tin di haber di 48 pais ta bay participa por prome bia a expande. Bon pa splica bo tambe e expansion aki ta ya manera mi ta yam'e parti di evolucion di e mundial paso Kuminsamentu, na diesnuebe trinta bo ta tin dieseis pais partisipando, bo ta tin dado momentu entre diesnuebe trinta pa diesnuebe ochenta i dos, bo ta tin te asta el a baha na diestres, e tempu ta mas riba partisipashon, anto despues baña bo ku e Promé ekspanshon tabata na 1982, ku a ekspandé bai 24, e tempu ei ya kaba ta tin ku klasifiká pa mundial. Na 1998 bo tabata tin un otro ekspanshon bayendo 32, i e aña aki e siguiente ekspanshon a bini ku 48 pais partisipando. Nos por pone riba Riba nos riba e beeld pa bo mira e gruponan ku nos tin prome ku nos sigui ku nos panelistanan bo pa para ketu riba esaki. Nan ke djes dos gruponan ku ta bai tin kaminda obiamente e bista ta riba selekshon di Kòrsou den grupo A huntu ku Alemania, Costa Ivor i Costa Marfil disculpa anto Ecuador. Bo ta mira un par di grupo basta basta interesante aki. E grupo di Brazil ta unu fafelu pa sigur e seleccionnan di Haiti, Escocia esnan di menos renombre pasobra bo tin un Brazil cu no obstante e realidad cu nan ta bibando ultimo mundialnan ta keda un potencia mundial y bo tin Marocco cu a sorprende mundo completo birando e prome pais africano pa yega un semifinal di mundial. Nan ta forma parti di grupo grupo C, anto otro grupo ku tambe ta hala atenshon ta e grupo di grupo I, kaminda bo tin Fransia, un potensia mundial, Senegal, e ganadó di e playoff europeo, nos di e playoff kontinental, interkontinental, nos ta papia un pia aki riba dje pa nos Para ketu riba esei, anto bo tin pa loke ta trata otro gruponan tambe ku pa bo tira un bista riba dje. Argentina e kampion mundial ku tin un grupo riba papel relativamente fásil, Algeria, Austria, Jordania. Anto bo tin un otro grupo interesante foral pa nos rumannan di Concacaf, Panama. Ku ta gana Kroasia, Inglatera. Manera Giovanni ku Terence a splika, bo tin e ganadó di grupo, ke bo tin diesdos ganadó di grupo ta avansá, obviamente ku e di dosnan, e ora bo tin 24, anto bo tin ocho pais, ocho mihó di tres lugá ta bai ta bai avansá pa e rònt di 32 di mundial. Esei interesante inter e format aki di mundial. Mi bai serka nos panelistanan mesora awor aki. Pa bosnan awoki, anto for di despues, nos ta tin Salvatore huntu ku nos durante sorteo, pero for di despues ku e sorteo a tuma lugá, awor i bayendo awor aki, nos ta tres luna i algu mas di pa nos yega mundial. Kon bosnan ta mira kua ta e grupo ku ta hala atenshon pa bosnan, kua ta e grupo ku bo ta bisa, ey, ta e grupo aki ta peligroso i kua ta e e selekshonnan ku bo ta bisa, ey, nan ta drentando, nan, aunke pasobra nan no hunga, pero kua ta e selekshon ku bo ta antisipá ku ta bai ta den bon forma yegando e mundial 2026? Bon, si, bon, pa bisa bo eerlijk, sowieso e, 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 e pool di Kòrsou, hè, laga nos hinka, laga nos kuminsá ku esei, esun pa mi ta esun di mas exciting di tur, pero ya ku bo a puntra e, e pool te awor aki ku pa ami ta hala mas atenshon, mi ta kere tòg mi ta bai ku grupo, grupo I, mi ta kere in het algemeen nos tur por ta eens ku esei, e, Kaminda nos tin Fransia, Senegal, nos tin Noorwegen i naturalmente un ganadó di e playoff tambe, no? Playoff di playoff dos, básikamente. Ken e ta bai ta mi no sa, pero laga nos ta gewoon honesto, mi ke men di Senegal, tremendo ekipo. Fransia helemaal ku bo tin e matchup entre Mbappé, anto bo ta bai tin e matchup di na Noorwegen kontra di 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 Haaland ke men sigur esei ta bai ta un grupo ku mester tene mester tene na bista. Pero pa bisa bo eerlijk wak, nos tin ku ta honesto tambe, henter e formaat di 48 aki ta un kos ku nos tur por a verwacht, ku loke bo ta bai hasi, bo ta bai verwater, manera bo ta bisa, e e e kompetishon den e e rondanan preliminar naturalmente, pasobra bo no ta bai haña bo ku tur e team grandinan kontra di otro. Dus e ta hopi kompliká pa bo saka eigenlijk kua ta despues dje grupo aki kua ta esun di mas pisá, pero na e otro pregunta ku bo puntra kua ta e ekipo ku lo bin mihó prepará, mi ta kere mi mi lo tòg leun banda di Spaña ku na mi opinion semper ta un ekipo ku di bo por lanta nan ki ora ku ta di mardugá nan ta bai hunga un futbòl tremendo. I mi ta kere den nan pool nan tin un pool redelijk fácil, solamente nan tin Uruguay i den, ku por ta un ekipo un poko fuerte, pasobra kon houthakkers manera nos ta yam'é akinanan, pero mi ta kere nan ta ekipo ku na mi opinion lo drenta e e mundial aki den mihó forma, anto despues lo mi bisa por ta Portugal, pero pero Spaña ta esun sigur. Aki so bai bai drenta e straatje di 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 Terrence, bai drecha bo bo menshoná Portugal, Terrence nan ta para aki kaba hisa man sali di tempu skol no. So bo papia di bo mi ta bin kumsa awo aki Portugal ain nos ta yama Portugal un un ekipo peligroso. Portugal ta Salvatore Portugal ta un ekipo peligroso mi tende bo stan riba esaki no. Mi ke ami tin ku ami ta ami ta devil's advocate mi ta haci Portugal potencia. No, nan bai, nan nan bai, nan bai. Ate Terrence Mi ta Terrence kere, defende. mi ta kere, si, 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 no, mi ta kere definitely Carl Portugal lo ta bai ta un un ekipo hopi peligroso. Di mes Mi ta mi ta un tiki fanatico di Portugal, eigenlijk mi ta Brasil, pero mi ta volg Portugal hopi tambe for di hopi tempo, for di hopi largo caba. Um, anto e bisa bo sincero e vibe cu um, Argentina ta tin pa cu Messi su posibel lastu mundial, cual tabata na esun di Qatar, Um, nan no tabata sa con Messi ta bai ta p'e Mundial di Merca, dus esei lo tabata su posibel laatste Mundial, anto con tur hende tabata cargu'é. Um, asina mi ta sinti un tiki e vibe den e, e, e ekipo di Portugal tambe, anto tin hopi di nan streanan tambe cu ta den nan, ke men cu ta, cu ta madura suficiente, cu, cu, cu hopi experiencia, Anto ku nan coach tambe ku a kambia nan tambe nan manera di pensa ku nan manera di hunga tambe riba vèlt. Mi ta kere mi ta kere Portugal ta bai ta hopi vervelu paso mi ta kere ku nan ta bin tambe nan ta bin pa hunga pa pa Cristiano Ronaldo su esaki si su definitely su last mundial anto Mi ta kere no no futbolisticamente so pero e e e e e como ta bisa e emocion e e e gana e motivacion pa yuda Cristiano Ronaldo toch purba na logra un mundial um, mi ta kere esey ta si Portugal toch un di e teamnan mas sofelu pa pa topa y y un dje candidatonan fuerte pa pa gana e mundial. Salvador, bo ta di acuerdo cu aki Portugal motiva, motivacion, etcetera? No, tur, tur, tur locual a wòrdu papia ta bèrdat. Portugal tin un motivashon pa pa lokual ta e lastu mundial di su máksimo figura. Esei no ta, mi no ta kere tin diskushon einan. Mas ku tin hende te ainda ta bin trese Eusebio riba mesa, Cristiano Ronaldo is the best in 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 Portugal. Dus Portugal tin un generashon hopi hopi bon. Tin tres hungadónan ku por ta nan ta e mihónan den nan posishon aktualmente. Dus mi no sa si tin un mihó mediokampista ku ta krea futbòl i ku ta rompe futbòl manera Vitinha na mundu awor aki. Den e posishon di di Vitinha mi no ta kere tin un hungadó mihó ku Vitinha. Mi no ta kere tin un hungadó mihó ku Nuno Mendes. Nuno Mendes ta un hungadó ku Explosivamente por cambia e wega su so. E cos e Portugal no ta tine antes. Semper bo ta haña bo cu un Portugal cu ta yega Cristiano Ronaldo y dies mas. Cristiano Ronaldo y dies mas. Y bo ta pidi cu Cristiano Ronaldo saca campeon un un pais cu historicamente su futbol ta hopi abou. Mas cu e e e Mundial di 66 ei caminda nan a yega semifinal. Portugal no ta un seleccion cu sa competi den e nivel di mas alto den un mundial. Nan a yega den 2006, prome mundial di Ronaldo, semifinal ku un generashon tremendo i mi ta mi ta bai bisa esaki pa ami, pa ami, pa Salvatore Capadona, yama mi loko, e Portugal aktual ta mihó ku esun di 2006. Pero tin un problema ku t'e coach. Esei ta e úniko problema ku mi tin ku Portugal, e coach. E coach te ainda mi lokual mi a mira di dje ku selekshon di Portugal mi no a mira el a eksplotá tur e rekursonan ku Portugal tin, pasobra Portugal tin hopi rekurso, vooral na medio kampo. Vitinha, João Neves, Bernardo Silva ku su nivel den Portugal si ta un tiki abou i Bruno Fernandes ku awoki den Manchester United ta den su pik. Pa awe, nos ta tres di mart, mi ta bisa bo Portugal den e momento aki ta un selekshon ku mester tin na kuenta mesun kos ku Noruega. Pa ami nan dos ta enanan. Kidou ku Noruega pasobra Noruega tambe tin un futbòl basta eksplosivo. Noruega kaba di lastra Italia manera ta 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 popchi ta. Dus kidou ku Noruega tin un team noruego den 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 Champions League ku ta bes ta kompetí hopi bon ku ta sorprendiendo futbòl europeo aktualmente den e edishon aki di di Champions League. Pa ami e dos selekshonnan ku no ta kampion di mundu, Portugal i Noruega, ta e posible kandidatonan pa por gana un mundial. Pero despues bo tin e kampionnan normal ku ya bon por laga nan afó pasobra mi ke mira Portugal ke preshon di hunga den un kuart final kontra di Argentina. Esei mi ke wak. Anto vooral e desishonnan ku e e coach di Portugal ta bai tuma den e wega importante ei. No bai hasi mesun kos ku Fernando Santos kuater aña, tres aña pasá den e wega importante bo ta laga bo bo leyenda de riba banki anto bo bo tin ke 25 minuut bo ke mendi e tin ku kambia e historia di e wega. Bo no por hasi kos ei. Bo hasi esei bo bo ta Especialmente. daña tur kos. Bo a bira amigu nobo di Terence. Ora bo a papia ku e di Cristiano, Terence, Terence bai un amigu nobo, Salvatore ta bo amigu. Amo a defendé, mi ta kòrda nos ta tin debate di esei na 2002, ke 2022, Terence a enfaticamente a desbaratá Santos su su desishon. Bai un amigu Ami nobo. ta Ama un sorpresa Ey, a aki, pasobra Dominique, ami ama ey, ami juist um, ama kere ami juist ta kere Salvatore Pasobra bera mi ta eens kuné over di Roberto Martinez, mi ta totalmente eens, pero a e kua bai un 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 direkshon ku mi verwagt. Pasobra ami kere juist e bisa e lo a apresiá si Martinez tuma un desishon fuerte ku ta buta Cristiano riba banki. Pero ya Ta ta ok, ta hende loko e e ta hasi fans hasi di kos ei. Ronaldo, no, Wara, ami wara, ta wara, haña, wara, as a wara. as a matter of fact, ami ta haña esei ta e mihó, wak, e team aki ta un tremendo team ku a talent, bèrdat, Pero Giovanni, mane Giovanni, ami ku Giovanni, bo nam, nam un chance, Wa- wa- nam un wa- chance laga promé ku laga bo mi sigui. duna mi chance. Wara mi, wara mi. Ok, Mi bom, ta haña bom, un bom, team kabé, kabé. ku hopi ku hopi talento, pero bo sa den teamnan ku tin hopi talento, bo tin ku laga e talento sali tambe. Bo komprende? Bo tin ku duna e talento chance pa pa ekspresá su mes, manera bo tin ku manera nos por bisa. Wak, Ronaldo tin 41 aña, ok, 42 aña, mi no ta kòrda kuantu aña e tin, pero in ieder geval E chèns ta hopi chikitu ku e por karga e tim aki pa final. Dus e kargamentu di dje e no por karg'é. Wak, Messi a sibi bia pasá, e ta mas yòn, pero pa pa karga e tim, hib'é kaminda e tin ku bai na final, no ta bai ta e ta ben importante. Lokual ta ben importante ta e mediokampo, e super mediokampo ei ku Bruno Fernandes aden, ku Vitinha aden, ta ta nan ta esun ku tin ku bai karga e tim. Pero einan tambe bo tin mester di otro hungadónan, foral dilanti ku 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 bo tin ku duna nan protagonismo, sorry, mi ta buscando e palabra na papiamento, bo comprende? Dun, dun, laga João Félix, Rafael Leao, Gonzalo Ramos, nan mester di e protagonismo ei, ora bo nan tambe ta hungadó ku por bin bek bin yuda, no? Pero e futbol ku bo ta kere, bo ta bai laga Ronaldo so keda para dilanti, un hende ku no ta yuda defendé, no ta move mas ku den su área, bo mester ta un coach ku ku poko outoridat pa bo bisa tende awor aki nos mester di mas lopers, nos mester di mas hungadó, hungadónan ku por move un tiki mas. Anto bo ta usa Ronaldo solamente pa sierto momentonan i durante di partido bo ta usa e e hungadónan ku mi a kabi menshoná te awor. Pero ya, tempu lo mester mustra, pero pa ami esei ta kiko lo mi verwagt mas di Roberto Martinez. Pero wara, wara. Um, Giovanni, de caso que mi ta completamente oneens cu bo. Um, Sí, mi sa, tambe mi un sa, tiki bo cu bo ta Salvatore fanático, pa lo, dus mi ta komprende. pa loke ta trata. Um, ya, mi ta fanático, pero mi ta wak tambe cu un wowo um, um, objetivo. Pasobra, den sentido aki, eigenlijk ta pensei mi a compare cu Argentina. Um, Wak, Roberto Martinez, pa mi, berdad, manera Salvatore a bisa, el a bisa ku e no a mustra, e no a laga Portugal hunga un wega, laga nos bisa bisto fácil, ku ku ke men saka lo mihó dje otro hungadónan fuera di Ronaldo. Esei ta berdad, nos un mir'é, pero un kos ku Roberto Martinez a hasi ta ku hopi coach, bo ta mira hopi coach, laga nos bisa grandi di nòmber, anto esei ta loke mi a gusta tambe, ya mi a gusta eigenlijk, mi ta mi ta mi ta cosa di Argentina, mi no ta gusta Argentina, pero cual pa loke ta latra Scaloni, loke ke el a hasi ku Argentina ta ku e Messi pone einan, aunke Messi tambe tabata, Messi tabata kore, Messi tabata hasi niun djekonai, pero e simplemente e otro hungadónan dor di kere den Messi i i dun'é su spotnan, dun'é su chènsnan, esei a pone ku nan tabata hunga ku un motivashon èkstra. Anto den e tipo di tornoinan aki ta e tipo di di intangiblesnan i ta kosnan ku ta hunga un ròl na mi pareser. M'a mir'é tambe na Brazil 2002 ku Ronaldo tabata un hungadó básikamente ku a pasa su prime leu bai kaba, pero tur hende tabata rondó di Ronaldo pa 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 fite, pa pa yud'é, anto nan tabata kere den dje, den nan lider. Anto asina mi ta kere ta Portugal su su úniko chèns pa por logra un mundial, pa nos ban pone e 41 aña. responsabilidat i e peso. Ablief? 41 aña. No, pero tòg un ta nada, nos ban pone e peso No, pero riba wa, e, e, e riba tema di hungadónan manera 41 aña, Leao, otro riba e tema no, di wa, nos 41 ban aña pone e hungando na peso Saudi. No, 41 pero aña hungando na Saudi. Ki ki No, nos pero papiando es, dje? esei, esei Sí, den, pero den ku un torneo, den 41 un torneo aña hungando na kòrtiku. Saudi, el a, el a bati Alemania, bati Spaña seis luna pasá. Dus esei no ta un criterio pa bisa e hungadó aki no tin e nivel. Pero den un Mi ta mundial ta comprendé otro ki bo ke kos. men Den un no mundial ta ta, ta mesun otro gai ta Ronaldo. kanta. Sí, no, pero mi ta No, pero comprendé un bo ke mundial, men un no ta mundial ta un mesun torneo Ronaldo. kòrtiku. No ta, no ta e Ronaldo 2014, dus esei ta un, un, un hecho. No ta e mesun hungadó. E añanan a pasa, e, e no tin e mesun físico, pasobra si Ronaldo eh, 2004 lo haña ku e selekshon aki, lus a paga ku tur kos pasobra ta bèrdat ta papia aki. 2014 Ronaldo lo hañ'é ku e selekshon di, di ku tin awor aki, Portugal lo a keda kampeon mas ora. Masha ora Portugal ta campeon mundial. Correcto. Pasobra Mi ta eens nunca cu bo. Portugal Esei no sí. tabata tin un, Sigur, un sigur. team manera esun cu tin awoki. Eh, mi por ta eens cu sí, Ronaldo por ta un por tin un rol secundario no importante den seleccion, sí, pero mi no mi no ta mira awor aki den mundo un hungador cu experiencia cu Ronaldo tin den area. E ta un un guy cu ta hole gol caminda no tine. Si Portugal hunga mesun cos cu el a hunga den Nations League, Kaminda e selekshon tabata lusi riba su su individualidatnan ke ta tin, riba su futbòl, riba e hungadónan talentoso ku e tin, anto e ta e plus. Ronaldo ta tabata e plus den den e selekshon ei. Mi ta kere e selekshon tin chèns. Bo tin rason, den un wega kaminda bo mester tin mas preshon, un hungadó ku ta move mas tantu, dependé e rival tambe ku bo tin dilanti bo, bo por usa un Gonzalo Ramos ku ta un hungadó ku ta desgastá hopi bon e e den e aspekto ei. Pero bisa asina ku no, ya ku 41 aña Ronaldo no ta bai rindi mesun kos. Seis luna pasá m'a mir'é ta hinka gol e mihó selekshon di mundu ku ta Spaña. Korekto. Pero djis un kos chikit chikit, djis un kos chikit Promé chikit. ku nos bai, No pasobra no si no tuma nos ta el keda riba letterlijk. Ronaldo muchu, Ah, hombre. Te Ernst oh, ta ok. kontento, hombre. Ernst Salvatore a pidi bo su adres, ta manda un kopo abo un beki, hombre, un bòt di biña. Papia abo Giovanni, dal bai. Ah, no, no. No, djis un kos chikitu, wak, eigenlijk, wak, no, no ta, kòrda bo, no tuma e robes komo um, tene Ronaldo abou, tene afó henter wega, no ta bai pa esei. Pero e ta bai pa un, kòrda bo, nos a papia di Roberto Martinez ke tu bai, eh, pasobra ta, ta bou di esei, mi a trese esei, Roberto Martinez, ku e ta un coach ku tin sikiera e, mi, laat mi no usa e palabra korekto, mi bisa e palabra Ba, robes, ba bisa pero Roberto ku tin Martinez, sikiera lusa bin bèk. No, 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 mi sí, sí. Aleluya. Promé ku nos, Pero, nos tin, nos pero tin, no, no. nos ta, nos ta keda ku e, e debate aki, so tin basta debate, so tin e Sí. debate tambe ku di Messi ku Ronaldo, nos tin bai hasi esei den transkurso di programa, pero e enfoke pa tambe pa e mundial aki los for tur, nos tur ta sigui futbol, pero ta un momento hopi grandi pa nos komo Kòrsou pa nos por partisipá den esaki, mi ta kòrda Hopi aña pasá, mi ku Salvatore den transmishon nos bisa mi imaginaba nos taña oportunidat di un wega di Kòrsou den mundial, e ta un hecho awor aki, no ta un soño mas. Nos ta bai yega un mundial, aunke ku kiko Tim Howard ta bisa, nos ta bai drenta ku hopi espektativa. Pa por logra avansá esei presidente di Federashon di Futbòl Kòrsou Jimmy Martin a bisa, Dick Advocaat te ora e ta tei tambe a bisa esei, Fred Rutte ku tin ku a remplas'é awoki tambe tin e meta ei ku federashon a dun'é. Pa bosan kòrtiku obviamente pa nos elaborá un tiki mas ta tur hende baña chèns elaborá. Kiko kiko ta nifiká Kòrsou den mundial awoki pa bosan i kon bosan ta mirando e e trayekto pa nos yega einan awoki? Dus e weganan amistoso ku ta bini i e preparashon i nos e e forma mester bis'é e forma di nos hungadónan. Alo, ku mi? Ya, mi. Uh, si bo laga mi, laga mi sali ori. Si wak, um, au, wak, si bo, si lo, laga no bisa que e excitement ku ta tin ora nos a uh, kualifiká pa mundial tabata algu, algu tremendo. Um, bo mes a di mi, a mi ta poko skeptisch over di henter e proyekto aki, uh, mas ku 20 aña kaba. Pero awor ku nos ta den, bo bo ta sinti e sensashon, bo ta sinti e, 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 e gana di tur hende, e, e samenhorigheid kon huntu nos tur ta, nos piano di Blue Wave, nos ta kontando hendenan djafó di nos isla, nos ta mira nos isla tambe ta profilá eifó komo e isla di mas pais di mas chikitu ku ta bai mundial. Um, anto esei ta duna bo, ta duna nos tur tambe un, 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 un sintimentu patriótiko masha grandi mes. Um, e, dus e parti ei tei ke tu bai. E parti futbolístiko, pa mi, mi tin ku bisa eerlijk, na mi opinion, ainda ta poko vaag. Muchu pasobra tambe den e ekipo nos ta tin nos selekshon kaba, e selekshon ku a partisipá, e selekshon ku a kualifiká, pero nos tur sa tambe ku tin otro kosnan ménos bon ku a sosodé e último lunanan aki, ku onder andere unu ku Dick Advocaat promé no por a hunga e no por tabata tei na liña na e ultimo wega kontra di kontra Jamaica, pero ku awor aki tambe ku ta ongeveer kuantu kuantu tres luna, tres luna i mei pa mundial nos tin un coach nobo, un coach ku nos no a mira ainda, ekipo nos no a mira e coach nobo tampoko, dus tin un pa mi un sprankeltje di insertidumbre Den e parti tékniko anto ainda tampoko nos no sa ki ta bai ta e selekshon final, pero esei mi ta kere ta bin ku tempu. Pero esei mi por bisa ta e úniko parti ku pa ami ainda ta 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 tin un onduidelijkheid. Pero pa pa kua e e kayente e motivashon ainda ku ku tin pa di pueblo anto fanátikonan pa ku e selekshon mi ta kere esei ta red hot. Vooral mirando kumpramentunan di karchi, kon kon aktif hende ta buskando karchi pa bai mundial. Um, dus esei lo ta, esei ta un algu grandi ke tu bai mi ta haña. Bo sigui proyekto aki hopi djaseka um, ba nos ta mi ta kòrda nos a kuminsá uh, foi 2000 mi aki foi 2017 18 nos ta papia mi si Kòrsou haña tal hungadó tal hungadó restrukturá tal kos. E posibilidat ta bai krese. Nos a kombersá tambe ora nan a anunsiá ofisialmente ekspandé e kantidat di kuponan. Anto tabata un kos ku nos ta bisa ku e por bira bèrdat. Hopi kos ta tin ku pasa, vários di nan a pasa i finalmente e logro pa yega mundial e soño no ta un soño mas, e ta un realidat. Um, sí, mi ta dal bai, sí, sí. Um, e, e, e ta un realidad, anto, um, den e caso aki, cu ami cu ta bibando na Hulanda, um, mi ta mira que ta un realidad di berdad, paso, ong bai bibi na Corsou, kal, um, um, e, e, e ta, mi ke, mi, wa, si mi usa e palabra fácil pa hende no comprende mi malu, pero dor cu, dor cu na Corsou bosan ta cerca, e ta un tiki mas fácil toch pa engancha, laga nos bisa cu, ku ku e e e ambiente keseinan pero asta na Hulanda mi ta mira e tur e yu Kòrsounan ku ta biba akinan asta asta e rubianonan tin hopi ku mi konosé ku ta sostené nos dus mi ta sinti mi ta sinti e animo mi ta sinti e animo sigur na na Hulanda sigur e yu Kòrsounan ku ta tin gana di mira pais Kòrsou den den mundial anto pa loke ta trata tambe e parti di nos hungadónan ku manera bo ta bisa ken no sa ken no sa ken al al final nos a logra haña. Hopi di nan, nos a logra haña tur loke ku nos sa ke, pero ok, no ta tur bia bo ke tur kos, pero um, i e parti pa mi ku, paso ami, ami um, ta un tiki skeptis pa loke Kòrsou lo bai hasi den mundial, de, den sentido di ke nan ta topa. Mi ta haña ku ta nèt un nivou te hoog pa nos, pero un ta nada, nos ta keda kere, pero un kos si, e hungadónan di nos aparentemente Nan ta hungando bek, nan ta hañando team bek, nan ta drentando forma. Um, ke men ta tin un hopi hungador na dado momento bo sa mesa den lastu den lastu etapa di pa yega mundial nan tabata nan tabata um, riba nan no tabata hunga of nan tabata riba um, nan ta lesiona ke asina pero awor ke hopi di nan ta bin bek anto bra um, anto Nan ta yando bek a minuut di wega, tin cu aña tin manera Eloy Room keseynan, anto esey esey ta un bon indicacion, esey ta un bon indicacion ora pa nos pa nos mundial cu mi ta kere nos por bay duna un miho papel di loke eigenlijk de tres luna pasa mi taba lo mi a verwacht. Un proyecto, manera mi a splica hoy Salvatore, un proyecto cu tabata tin su trabanan, su hopi traba, laga nos bisa asina, pero na final nos a logra tog pa yega na e meta, pa yega mundial. Con abo ta mira ekipo y con bo ta mira por ehempel e hungadónan importante manera Eloy Room, Leandro Bacuna, un Juninho Bacuna, un Tahith Chong. Importancia di e grupo di hungadónan aki den e totalidad bayendo e e rumbo pa Mundial binti binti seis. Ya, bo ta papiando di hungadónan ku a a a traha kompletamente e proseso pa yega te kinanan. Dus hungadónan ku tin años ku selekshon ku nan a mira Cuanto sacrificio mester a mester haci pa yega te na e meta di di clasifica pa un mundial. Mane awor e e programa aki a start riba e a usa e palabra di fiesta. Corsou mester celebra cu ta den un un World Cup anto asina e mester keda. Mi ta kere e hungadornan tambe tin e mentalidad ey, di mes nan tin e mentalidad di tur deportista den e alto nivel di a di ta competitivo. Ami no ta duda ku Kòrsou ta bai purba di ta kompetitivo, mas ku tin e problema ku nos sa abokat a a disidí ku e ta e ta bai un banda pa problema familiarnan ke tin. Mi no ta mi no mi no konosé e e coach nobo, dus pa mi ta honesto m'a papia ku bo Kalile apart m'a bisa bo ku pa ami tabata tin otro opshonnan ku Mi ta kere por a hasi e kos un tiki mihó, pero ya, ta mi ta mi opinion. I mi opinion no ta un bèrdat, ta ta un feeling ku mi ta sinti, pero papiando pa lokual Kòrsou por hasi den den e mundial aki baña bo den un grupo sumamente difísil, pasobra bo tin un un Alemania ku e no ta den su mihó momento, E no ta den su mihó momento. Alemania no ta pasando den un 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 históricamente den su den su peak. Bo no ta bo no ta bay enfrenta un Alemania 2010 of un 2006, nos no no papia mes di 2014. Bo tin un Ecuador cu si ta un seleccion hopi competitivo. Mi mi conoce e Ecuador hopi bon. E ta un seleccion cu tin un talento hopi grandi na e momentonan aki. Bo tin hungadornan cu ta importante den e Por ta e mihó teamnan aktualmente na mundu manera Hincapié ta un hungadó regular na Arsenal, bo tin Caicedo ku ta un figura di Chelsea i bo tin e selekshon ku mi ta kere ku ta esun ku nos ta mas serka di dje ku ta Costa de Marfil, Costa Ivor. Tòg ounke nos ta hopi serka di nan bo mester tene na kuenta pasobra selekshonnan afrikanonan ta hopi físiko, nos tambe tin aspekto físiko pasobra den Karibe e futbòl ta mas físiko ku tékniko. Pero ainan mi ta kere Kòrsou su idea, m'a pa m'a kòmbersá, mi ta tin e honor di kòmbersá ku presidente di federashon, anto e tin den su mente ku Kòrsou tin ku hunga mas ku tres wega. I si esei ta e mentalidat ku tur e hungadónan ta bai kuné na mundial, anto ku nan ta bai disfrutá di e momento ku ta un momento históriko. Kòrda, nos tin ku nos tin ku warda esaki, Kalili, komo un momento úniko den nos bida, pasobra nos no sa si ta bai tin un second chance, si bo ta bai hunga mundial atrobe, esei bo no sa. Awoki ta e momento, bo ta den presente, bo a logra un cos historico, bo ta bira e pais mas chikito na historia pa hunga un mundial di futbol. Den e expansion pa 48 seleccion, dificilmente otro seleccion lo kita e record aki for di Corsou. Y ami pa mi ta mi ta bay ta realistico, dia m'a bay mundial di clubes aña pasa, m'a mira, m'a bay un wega cu tabata Juventus, ami ta fanatico di Juventus, m'a bay wak e wega Juventus contra un team di Marocco cu tabata yama Al Wydad segun mi di Casablanca. Anto e team aki a hinca un gol contra di Juventus perdiendo e wega segun mi 3-0 na e momento ey. Anto e coe tabata un celebracion, un explosion, nan a cuminsa tira e bengalanan cora. E stadion a gewoon a gaña un ambiente pasobra e stadion tabata pagano. Bo ta mira italianonan ta come pasta, ta wak futbol, wak su team ta bati e otro. No ta ta tin e feeling. Bo ta mira otro un banda cu supuestamente bo ta haña un pais culturalmente mas grandi den futbol cu ta e fanaticonan di Juventus cu nan tabata otro un banda di stadion. Nan tabata haci nan cantico normal pero esnan di Wydad nan a canta henter e wega, nan a apoya su team henter e wega, aunke nan a nan a haña goleada, paso nan a haña goleada, anto ora nan a hinca e gol, e koe tabata un celebracion manera ta gana, nan a gana e mundial di clubes. Anto esey ami lo ke pa nos hendenan disfruta di mundial, mas cu nos sa cu nos a logra cu e grupo ta sumamente complica pa nos por competi, pasobra e ta un grupo dificil, nos mester ta realistico cu esey, pero e celebracion mester keda pasobra nos a haci historia y nos tin cu celebra e weganan cu nos ta bay hunga, nos tin cu celebra cada gol cu nos hinca pasobra e koke ta un momento unico. Esey ta esey ta locual ta e bunita di futbol. Pa ami e momento mas bunita cu mi mira den un stadion. Anto mai ei bai hopi wega clásico cu tur cos, pero e momento ei caminda mi ta wak un team cu ta perdiendo 3-0, anto nan tin cu un gol, anto e fanaticonan ta celebra manera ta gana, nan a gana e wega, nan a gana, nan a gana e torneo, esey ta futbol. Anto esey lo mi ke wak di nos fanaticada apoya nos seleccion den tur e tres stadionnan, mas cu ta dificil pasobra mi sa cu e no ta facil pa un fanatico bai Houston, Kansas City, Philadelphia no ta bai ta facil. Bo mes tin cu un tiki cent den dje paso akinan mi tin e prijsnan ta prijs di hende loco e e e ticketnan di den mundial aki. Pero esnan cu por, esnan cu ta bai disfruta di e momento paso ta bai ta un momento unico. Niun hende no lo a kere cu Corsou ta den mundial. Nos ta den mundial, anto mane Kalili a bisa, niun hende no ta bai kita cu ei fo'i Corsou. Ruman, tremendo. Locual pasa, nos ta wak despues, pero danki rumannan, awor ki nos a inicia e trayecto, bo ta bay mira e caranan aki, par di cara mas tambe nos tin. Nos ta bay papia riba varios aspecto di mundial, nos ta tin hopi mundial, no ta un programa mundial, bo por pasa henter un aña di programa y tin hopi punto interesante. Nos Terence ta bay, Terence ta ya tin su Siguiente debate, Cristiano ta mihó ku Messi, no no obstante ku Messi a gana mundial. Asina Terrence di ku mi tende mi a tende. Terrence den su plan kaba di ampa ku e ta bin kuné. Pero guys, Pero nos ta bai cua tin hopi ami ta hopi mas. comprende Ba locual perde Terrence a debate bisa y si. caba, Terrence. Ba e No, debate ba perde caba. no, pero e debate di Terrence mi ta di acuerdo kuné, mi ta di acuerdo kuné de locual el a trece dilanti ta ku Ronaldo no por ta e figura maximo paso. E ta lógiko, e no por ta e figura máksimo. Bo tin un Vitinha ku ta aktualmente den mihó momento kuné. Dus Ronaldo ta leu for ta di e figura awor aki di Portugal. Mi ta di akuerdo ku lokual a bisa. E debate ta ta un debate di di emoshon, pasobra ora bo papia di un hungadó manera Ronaldo ta inevitabel bo por lanta emoshon. Juist, Kuma, juist. paso semper den un mundial bo tin e ekipo ku ta skòp e leu, pero nos tin esun ku ta flòp kòrtiku, ke djis nan mi awor ma siguiente programanan nos ta bai mas den diepgang kuné. Awor ki sinta akinan promé ku nos sera, kua ta bosan ta kere ta bai ta e flòp di mundial? Kua pais? Kòrtiku. Ken ta kuminsá? Fransia. Laga Terence kuminsá. Portugal. Um, ta, mi, eigenlijk mi tin nee, pero mi ta keda bitse, pero mi ta tene mi corazón pa ku Brasil, bo sa. Abo, Salvatore. Francia, Francia tin, mi ta keda ku Francia. Ah, Giovanni bisa kaba Portugal. No, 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 no. As a matter of fact, no. As a matter of fact, mi ta bai, mi ta kere mi ta bai ku Duitsland, bo sa. Mi ta bai ku Alemania. Net bon pa nos, So mi ori. ta, Sí, sí, sigur ku sí. Pasobra Alemania tambe ta pasando den un generational gap, manera nos a bisa hoy. Serio, ta na Alemania ta kos ku ta wòrdu papiá hopi, tin ku bisa eerlijk, papiando ku hopi hende ku mi konosé ei banda. Ke men di mi, mi, mi no sa, mi tambe ta sinti ku nan lo bai flop, nan, nan ta un ekipo ku lo por flop, sigur, sigur. Sa, nos ta bai bishit'é despues, pero manera mi a bisa bo caba esaki ta inicio di nos nos cobertura pa cu mundial, keda pendiente pa hopi mas tambe aki na Extra den Cayente di Wega. Guys, danki, nos ta keda te aki. Ternos para bel Giovanni splica e dos co. Bo no bin bek. Esaki tabata tur cos cu nos ta tin pa bo awe, spera cu bo a gosta di e programa. Shen dia rumannan, shen dia. Falta pa Mundial 2026 ranka sali, Manuel Salvatore bisa, Disfrutá Kòrsou, pasobra nos a marka historia un algu niun hende por kita. Kòrsou komo e pais mas chikitu tantu den grandura i habitante pa klasifiká pa Mundial. Fiesta ta kuminsá awor, shen dia mas so falta pa Mundial 2026 ranka sali. Nos ta bisa ori, te mañan, ku poder di Dios.